Arèya segghut èkanyanyè maghi bân kèyaè. Arapa? Karena jhât lakar polana mengandung unsur pelajaran. Èncan oma. Badan pun tak berharga. Ghâllu kana. Maghi ta' asik-asik, ghâllu, ro. Terrosaghi. Mon kèra'an ta' èkèdingngaghi, engko' ta' nyanyè, jâ. Hah. Iyâ, can oma dâ, iyâ. Arè ko' kèng sowara la sak-ngasak, kèng. Kèng mon jhâ' sakèng ghi' neng YouTube, ro. Kala mon ghun sabhârengnga Firdaus, ro. Firdaus maghi palèn apa, ro? Njhâ' ra. Arè kèng ta' maso' ka TV rèya. Mon secara cengkok bân improvisasi, iyâ. Iyâ. Iyâ, can Soimah rowa, tanpa improvisasi, maka mengakibatkan can Mas Sedayu sè dari Malaysia, pitching dalam nada. Ta' tao jâ apa pitching. Ayo, mara èdingngaghi ghâllu, mara nyanyi, pas molè, Pak. Arè la malem la. Yâ, can oma. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam. Engko' buru nyanyi neng dinna', neng duwârâ neng dinna' sakalèyan. Ko' biyasana ta' totongo jalan jâ. Iyâ, rèng arèya bânnè urusan rèng matè. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Oh.